Aku sama teman aku ini, kebetulan kita sama-sama belum tidur. Kita berdua denger ada suara ngetok pintu. Tok, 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 gitu. Aku langsung melek, mastiin. Loh, siapa yang ngetok? Karena posisinya itu yang belum tidur kayak kita doang deh. Karena semuanya tuh udah kayak merem, gak ada yang ngobrol, gak ada yang apa. Karena kita namanya lagi LDK, harus tidur ya, gitu kan. Akhirnya teman aku denger juga, terus dia nyenggol. Lu denger gak? Iya, gue denger ada yang ngetok. Ya udah tidur. Daripada mikir aneh-aneh kan. Udah deh, berusaha tidur. Pas kita lagi tutup mata, pokoknya lagi bener-bener kayak kita mau usahain tidur. Itu kayak denger orang bisik-bisik kayak rame banget. Dan temen aku yang tadi denger pintu diketok, dia juga denger, tapi taunya kapan? Besokannya. Setelah kita udah bangun.